Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tedwilt-nneɣ, xas ibeddel lweqt, axaṭer d Remḍan, s lferḥ d ameqqran ad wen-d-qeddmeɣ taḥawact isallen n wass-akini, wis 2 yebrir 2022, d ass amenzu n Remḍan, d Remḍan i ɣ-yeǧǧan akka ad nexdem srid akini akka tura ɣef 6 d asawen, ay axaṭer umbeɛd yella leqdicat nniḍen, balak ad nuɣal ɣur-s ticki c'est exceptionnel, mais axir ad nexdem tadwilt-nneɣ akkagi tura ɣef 6 d asawen di Remḍan akini, ticki nezmer, ticki nweɛɛa. Ihi, ad wen-iniɣ s lferḥ d ameqqran, ad wen-d-qeddmeɣ kra n tḥawact icudden ɣer waddal, icudden diɣenni ɣer tudert-nneɣ dakini di temdint n Tizi Uzzu, akked diɣenni isallen i ɣ-d-yettawḍen i tamiwin yemxalafen n ddunit. Akken teẓram d Remḍan, dɣa mmektaɣ-d yiwet n taɣect n yiwen unaẓur iwumi qqaren Mhenni Ɛemrun, ad t-iṛḥem Ṛebbi, d yiwen unaẓur yewwḍen leɛfu Ṛebbi akka di yebrir, ass n 19 waqila yebrir, mazal ad d-nuɣal fell-as, mi mmektaɣ-d kan taɣect-is anda s-yeqqar yiwet lmedfeɛ neɣ mazal. Aɛebbuḍ-iw yeskerwic, ttxil-k a ccix ttɣawal, ma tenqes dqiqa, maɛlic. Iɣenna taɣect akini di lweqt acḥal tura iseggasen, les années 70, 80. Donc, nettmektay-it-id deg Remḍan, u akka i wen-nniɣ di yebrir i yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Donc, dɣa mmi-s Meẓyan yexdem yiwen n leqdic d ameqqran, yesɛan azal diɣenni di YouTube surtout, anda iɛawed, amek i s-qqaren, l'enregistrement d'une façon professionnelle, tuɣac-is s inaẓuren i t-id-iɛawnen, gar-asen Takfarinas, Ɛli Ferḥati, tuɣac yettɛawad-asent, ixdem-atent d les clips icebḥen s waṭas, ladɣa taneggarut i yexdem Takfarinas. Takfarinas daymen tella la touche-ines artistique, anda aṭas i tent-ittwalin. Ruḥet ar la chaîne Mhenni Ɛemrun officiel, chaîne officielle, xedmet akka recherche, ad tafem tuɣac-nni, ɛawden-asent, mačči ḥaca Takfarinas, ula d Ɛli Ferḥati, akked diɣenni llan wid zemreɣ ad awen-id-fkeɣ akka ismawen-nsen akkit, wid i d-iɛawden, Karima Branis akked Ɛebdelḥaq Saḥel, donc, yella diɣen Ɛli Ferḥati, akka wen-id-nniɣ, yella Ɛmur Ɛebdennur diɣenni, ula d netta iɛawed yiwet taɣect i yecna zik Mhenni Ɛemrun, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, tzemrem ad terzum ar la chaîne akini, le titre-ines Mhenni Ɛemrun, chaîne officielle. Malheureusement, melmi kan i d-tennulfa, donc, ur qwan ara les abonnés. Déjà, 1840 les abonnés, drus, ilaq ad tkecmem, ad twalim. Llant diɣenni kra n tulawin iɛawden tuɣac n Mhenni, cnant-tt akka, am tameɣra n lxalat akken s-qqaren zik. Donc, rzut ar dinna, ad twalim, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ssaliɣ la chaîne akini, qqimet-d akka yid-i, balak ad tt-id-ssaliɣ, ad tt-id-twalim akken i axir. Surfet-iyi, voilà, normalement ad d-tali. Voilà, la chaîne officielle Mhenni Ɛemrun. Surfet-iyi, umbeɛd ṣebret ciṭuḥ, ad d-nuɣal ɣer waddal akked wayen nniḍen. Bɣiɣ ad wen-id-ssekneɣ leqdic-akini icebḥen s waṭas, ladɣa tuɣac ibeddel, mačči beddlent-tent, c'est-à-dire xedmen les clips icebḥen s waṭas. Ahat amek i d-tettbin la chaîne, voilà. Ha-tt-a, akka tt-id-tettwalim dakini. Donc, tzemrem ad twalim akka wid i d-yecnan déjà. Tettwalim dakini Ɛemmur Ɛebdennur akked Nurya i d-yecnan yiwet taɣect. Sin ɣer-s Yasin Idras akked Lunas Ɛemran, nutni cnan-d taɣect imi yeqqar Mhenni, innejla iruḥ. Akka i d-tettwalim akka dakini. Ma d Ferḥati, surfet-iyi ad d-ssaliɣ akka ciṭuḥ, ad d-twalim. Bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef wayen ataki, parce que mlaleɣ-t-id yiwen ubrid, mlaleɣ-t-id tlata iberdan, nqeṣṣer akkagi, d argaz lɛali, ad t-iṛḥem Ṛebbi, malheureusement, iruḥ daki, Ɛli Ferḥati diɣenni, akka i d-tettwalim dakini. Voilà, bɣiɣ ad d-nebdu yes, akka, c'est un hommage i Mhenni Ɛemrun, yewwḍen leɛfu Ṛebbi, tura acḥal, waḥed n 6 snin neɣ 7 snin aya. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣur-s ɣer wayagi, parce que mačči d wagi le sujet, bɣiɣ kan ad d-bduɣ s taɣect-nni, yewweḍ lweqt neɣ mazal, aɛebbuḍ-iw yeskerwic, ttxil-k a ccix ttɣawal, ma txuṣ dqiqa, maɛlic. Akken bɣiɣ ad d-iniɣ, ccna n Mhenni, tella teḍsa deg-s, il y a de l'humour, akken qqaren di ccna-ines. Voilà d acu i fi bɣiɣ ad d-bduɣ. Tura ad d-nuɣal ɣer terbaɛt n la JSK. La JSK, akken teẓram, iḍelli texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, iḥudd Rebbi yella Uqasi, yewwi-d iswi n l'égalisation, tigi diɣenni d lexsara ara d-yeḍrun. Alḥemdullah ur d-telli ara. D acu kan, tura le podium yettbeɛɛid ar zdat. Acu ɣef wayakini, di les réseaux sociaux, les supporters, wid i d-yettawin akkit ɣef temlilit akini, aṭas n wawal i d-wwin ɣef kra n yimyuraren ur d-beggnen ara d acu i sɛan deg iqejjaren-nsen. Ssawḍen qqaren-d, est-ce que ilaqen ad qqimen di la JSK neɣ xaṭi, bla ma nuder-d ismawen-nsen. Donc, yella-d wawal ɣef yimyuraren akini ur d-ibeggnen ara mliḥ amkan-nsen di la JSK. Donc, ula d Ɛmer Swayeḥ asleɣmay iḍelli mi ifuk le match, yewwi-d awal ɣef waya, yenna-d kra n wawal, yesmeɛn-d ɣef kra n yimyuraren imahat ur ṣeḥḥan ara bac ad ten-yessurar, ad sen-yettak l'occasion ar zdat. Voilà, donc, tura timlilit i d-itteddun la JSK, d timlilit gar-as akked Celɣum Lɛid, xas tesɛa terbaɛt la JSK yiwen match en retard, mazal n'est pas programmé, mazal ur d-nnan ara lweqt ara uraren. D ass wis 25 tilɣuɣa, donc mazal ur d-iban ara i lweqt ara uraren timlilit akini, ama d Celɣum Lɛid, ama d tin la JS Ṣawra. Yeffeɣ-d ass-akini yiwen usali di la JSK, i d-yennan belli Riḍa Ben Ṣaḥ akked Ɛebdelmumen Ccixi, yekkunvuki-ten-id usleɣmay Maǧid Bugerra, l'équipe nationale des locaux, bac ad ḥeḍren nutni akked d imyuraren, 30 yimyuraren au niveau national, d yiwen n stage ara d-ilin gar 4 akked 10 yebrir, bac ad ḥeḍren i sin les matchs amicaux ara uraren ass n 7 akked 10 yebrir, nutni akked Togo. Timlilit tamezwarut ad tt-uraren ass n 7 yebrir contre Togo. Tis snat, mazal ur d-nnan ara i lweqt ara d-yili wayakini. Tettkemmil lhedra ɣef terbaɛt taɣelnawt, aṭas n wid i yeqqaren belli anfarag-nni Gassama yeḍlem tarbaɛt taɣelnawt, u kkaten bac la FIFA, ma yella ad texẓer tamsalt ma yella ad ɛiwden lmatch neɣ xaṭi. D acu, llan diɣenni wid i d-yeqqaren texṣer, texṣer terbaɛt taɣelnawt u xlaṣ. Donc, ma yella tella-d lexṣara, texṣer-d techniquement, donc ayen akk yellan, c'est pour calmer les esprits cwiya ɣef wayen i d-iḍerrun. Llan kra les journalistes, nwala-ten quand même, nnan-d awal n ṣṣwab, wiyiḍ, bien sûr, ssalayen, ttuqamen. Lḥaqiqa, c'est sur le terrain. Terbaɛt terbeḥ-d di Lkamerun, dagi texṣer deg unnar-is, akken texṣer Lkamerun dinna i tmurt-is, i texṣer terbaɛt-nneɣ dakini. Donc, il faut voir d acu iɣeblan i tesɛa terbaɛt sur le plan de la gestion du groupe, surtout, neɣ techniquement. Ayen nniḍen akkit d zzyada, ad d-nettaf, akken t-id-yenna yiwen uneɣmas, yenna-yak nettaf-d ssebba s le terrain, Japoma, umbeɛd les arbitres, umbeɛd diɣenni ula d la sorcellerie, aṭas n leḥwayeǧ akka, ssebbat pour justifier l'élimination. T'éliminer, t'éliminer, donc voilà, il vaut mieux tura ad xeẓren ar zdat, ma yella ad yeqqim usleɣmay-agi Ǧamal Belmadi, neɣ ad iruḥ, xaṭer quand même ixṣer deux rendez-vous essentiels. Est-ce que ad yeqqim? Est-ce que ad iruḥ? Ma yeqqim diɣen, ma tella-d lexṣara, amek ara tqableḍ? C'est un problème. Voilà, d acu ara d-nini. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, bien sûr, ass-akini ad turar le CRB dinna di Tunes, nettat akked l'Espérance de Tunis, ɣef 10 n yiḍ, d Remḍan dinna. Azekka ad turar le Sṭif di Lmerruk, Raja de Casablanca, ɣef 10 n yiḍ. Ma d azekka diɣenni, ad turar la JS Saoura di tmurt n Eswatini, nettat akked Royal Léopard i yeliminin la JSK akken tecfa. Deg isallen n wass-akini, d ayen i nwala yessefraḥ, d aṭṭan yettṣubbun s waṭas gar yiḍelli d wass-a, ala xemsa n yimdanen i yeṭṭef waṭṭan n lkuvid, ur d-telli ara lmut tura azal waḥed n 3 ayyam ayakini, ur d-yeffiɣ ara lexbar belli yewweḍ leɛfu Rebbi wabɛaḍ s waṭṭan-akini. Lḥemdullah, ad tt-isdum Rebbi akkagi, ncallah wid yuḍnen ad ḥlun, lmut ad dayen ad tfak. D Remḍan, akken teẓram, imi d Remḍan, aṭas n leqdicat i d-ittilin, ladɣa deg yiḍ-akini ad yebdu uɛeẓẓer neɣ usehher, kul yiwen amek i s-iqqar, aɛeẓẓer deg yiḍ, wa d iɛeẓẓer s, amek i s-qqaren, s tẓallit di leǧwameɛ, wa d iɛeẓẓer rrif di leqhawi, dduminu, d lkarṭa, d wayen nniḍen, d uḥewwes akka, di les magasins, wa d-yaɣ, wa d-izzenz. Dɣa imi d-nudder tuɣin d uznuzu, yefteḥ ass-akini di la salle Taẓrut di temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu, yiwen umarci, qqaren-as marci Ṛṛeḥma, anda nwala kra n ttṣawer i d-yeffɣen di les chaînes web akked Facebook, belli yella zzit, yella kul lxir. Donc ruḥut, yernu s sswami acceptable. Ma tebɣam ad truḥem, ma tebɣam ad d-taɣem dinna, ladɣa wid izedɣen dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad ruḥen ɣer la salle Taẓrut anda i yella wayakini, yella marci Ṛṛeḥma-yakini, la salle Taẓrut, voilà, i d-yellan i temdint tajdiṭ n Tizi Uzzu. Ad d-nini kan diɣenni, di Remḍan ttilin-d restaurat Ṛṛeḥma, neɣ umi qqaren Acečči acečči n ṛṛeḥma, akka i s-qqaren, les restaurants n ṛṛeḥma. Aṭas les restaurants i ifetḥen, imi ahat drus par rapport ɣer wid ara ten-yeḥwiǧen. C'est un financement, amek i s-qqaren, étudié, tettɛawan-d ddewla, mais en même temps ttɛawanen wid yesɛan akka tadrimt. Lɛali ad d-yili wayakini, axaṭer restaurat ordinaire ɣelqen. Ɣelqen axaṭer ur rebbḥen ara, ur xeddmen ara di Remḍan. Bac ad yefteḥ restaurant kan i lmeɣreb, ur rebbḥen ara. Donc, llan kra iqeddamen ur sɛin anda ara sewwen, ur sɛin anda ara rren. Donc, ttafen di restaurant ṛṛeḥma-yakini, d tagnit n ṛṛeḥma dɣa, bac ad ččen imensi, ad feḍren. Voilà, deg isallen akkit ineggura i d-ḥawceɣ sya u sya, ilaq ad teẓrem wid yesɛan ttemɛawanen neɣ sɛan les comptes bancaires di la BEA. Ilaq ad teẓrem belli la BEA niqal terza, texdem acḥal iseggasen ayakini di le siège l'ENIEM, tura tuɣal-d ɣer le siège-ines i tɛawed tebna-t, tessali-t-id, tessuli-t-id dakini di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, rrif n l'ADE, tessuli dinna le siège-ines, kecmen ɣur-s officiellement ussan akini, ad yili ass n 31 meɣres akini, neɣ iḍelli akya i kecmen, mačči iḍelli, ass n lexmis i kecmen ɣur-s, ass n 31 meɣres i kecmen ɣur-s le siège la BEA, donc neqlen-t-id, yuɣal-d ɣer d asawen akini. Ad nfak s tɣamsa, bac kan ad d-iniɣ yella, yeffeɣ-d wawal belli aɣmis Liberté yetteddu ad yeɣleq, axaṭer l'actionnaire majoritaire n la société i t-yesselḥayen, donc Mass Issa Darbrab, yedisidi ad yeḥbes la société i d-yessufuɣen Liberté. Acuɣef, lexbarat i d-yeffɣen ur banent ara, ma yella ur irebbeḥ ara uǧurnan akini, neɣ d ayen nniḍen. Lmuhim, d bab uɣmis akini i d-yeddisidin bac ad yeḥbes akkagi tuffɣa uǧurnan akini. Ilaq kan ad teẓrem diɣen, mačči ḥaca netta i iɣelqen. Ma tecfam, ttawiɣ-awen-id même la revue de presse n uɣmis Le Buteur. Le Buteur atan yeḥbes, ur d-yetteffeɣ ara acḥal ayakini, acḥal n wagguren akini, axaṭer, voilà, ur ssawḍen ara ad rentabilisin la production, surtout le papier, et cetera. Donc yeḥbes acḥal ayakini, yella kan di internet. Ur neẓri ara tura waki ma teḥbes complètement la société, ad yili ula d le siège-ines, ula d le site-ines sur internet, yezmer lḥal ad yeḥbes. Umbeɛd d aɣbel, bien sûr, les journalistes, ixeddamen yettabaɛen akk, yettɛicen s uɣmis akini, ad yili c'est un problème. Heddren belli imahat ttqelliben une solution amek ara ikemmel, anda imahat llan kra heddren, nnan-ak acuɣef ineɣmasen ur ttorganizin ara iman-nsen pour la reprise, meɛna imahat ad yili, ad yeṣɛeb fell-asen, yettkellif aṭas, axaṭer surtout ma llant les dettes d wayen nniḍen, c'est un vrai problème, c'est un casse-tête akka di Remḍan. Qqaren imahat l'Assemblée Générale ass n 6 yebrir akini, les actionnaires, dinna ara d-décidin ma yella ad d-tili la dissolution neɣ ad d-tili une reprise. Voilà, Liberté, wi s-yennan akka ad yeḥbes Liberté. Sɛan iɣeblan la presse ɣur-neɣ, axaṭer tura imdanen ttabaɛen kan internet, donc le journal, les journaux ur ttnuzen ara mliḥ. Twalam abrid iɛeddan, Lwaṭen yessuli ssuma uǧurnan armi d 4000 l'exemplaire. Donc acuɣef? Axaṭer ur yessaweḍ ara, imi ur ttnuz ara mliḥ le journal papier, malgré l'intérêt d wayen sɛan, le contenu ad yili d lɛali-t, meɛna imdanen ur ɣaren ara tura, ɣaren kan di Facebook, d wayen nniḍen, Instagram, akk les plateformes akken d-iffɣen di internet. Les gens, ils s'informent d'une autre manière, amer d lebɣi, les journaux-agi yesɛan ayen l'audience tameqqrant, tezmer ad xedmen les sites internet, ad xedmen, meɛna ad ten-activen, ad xedmen de telle façon ad d-ssekcamen. C'est vrai, ssekcamen-d kan s la publicité, mais yezmer ad yili diɣen s les abonnements. Meɛna, il faut avoir la technologie i tmurt-nneɣ, amek ara txellṣeḍ, ad tabuniḍ, et cetera. Mazal-aɣ, mazal di temsalt-akini, il y a un retard. Donc, malheureusement, voilà, d wakini i yura di site kan ad yeɣleq, la solution, nezmer ad d-nini, c'est une solution facile, xas diɣenni, c'est une solution, amek ara d-nini, amer lebɣi, ad anticipin leḥwayeǧ-akini. Wala la presse arabophone, d nettat i yezwaren mliḥ di temsal-akini n la communication moderne, neɣ l'information moderne, s les sites-nsen, les chaînes YouTube, d wayen nniḍen. Llan kra iǧurnanen ur sɛan ara les chaînes YouTube, neɣ ma sɛant-tent ur leḥḥunt ara mliḥ. C'est à se poser pourquoi, voilà, alors que zemrent ad skecment idrimen s waṭas, des sociétés zemrent ad skecment s l'audience-nsent, ad skecment idrimen imeqqranen, am d acu ad investint sur internet. Voilà, d acu kan i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, bac akken ad ken-id-nxebber d acu i d-ittilin. Ad wen-iniɣ, mazal-aɣ qrib ad yaddan ccix, ah oui, d ass amenzu n Remḍan. Ttmenniɣ-awen Remḍan yelhan, anda ma tellam. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ar tufat.